hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa tiʻapū i roto i te ʻēveʻa nā ʻoutou, teie mai te mau tumu parau rarahi o tē tāpeʻahia mai. ʻAita te tāpura faʻanavaʻiraʻa faufaʻa piti i mana mai i te poʻipoʻi i Tarahaʻi, e aha atu ra ia te ʻohipa e tupu i muri mai, fāriʻi roa mai tātou i te peretiteni o Pōrīnetia Farāni, Moetai Brotherson, i roto i te ʻēveʻa. 21 tamaroa e tamahine o tei faʻaoti i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa i te tōroʻa mūtoʻi farāni, 13 hepetoma haʻapiʻiraʻa nō te faʻaineine maitaʻiraʻa ia rātou. Mai te mau matahiti atoʻa e faʻahanahanahia te parau nō te ʻānani i Punaʻauia, ʻua pou mai te mau ʻaito o tei tomo i te ʻānani i Tamanu i te poʻipoʻi nei, e tē faʻaineine nei ia rātou nō te porotēraʻa nō ananahi. E ʻiritiraʻa i teie ʻēveʻa nā tātou i Tarahaʻi nō te pitiraʻa o te taime, ʻua pātoʻi faʻahou te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i te parau nō te faʻanuʻuraʻa i te faʻaʻohiparaʻa o te tāpura faʻaravaʻiraʻa faufaʻa 2025 i niʻa i te faito 41 miria farāne nō teie matahiti. ʻAita te parau nō te faʻatāhuriraʻa i teie faʻatereraʻa hau fenua i haʻapāpūhia, ʻua hiti mai ra te parau nō te haʻapārereraʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te reo o te peretiteni Moetai Brotherson, e mau pereraʻa poritita anaʻe teie, inaha, ʻa tahi nei faʻaravaʻiraʻa faufaʻa ʻa pātoʻihia hoʻi i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Jeanne Tinorua te mau haʻapāpūraʻa, tae noa atu ia Athéna Milcam. Mes chers collègues, ce que le président nous propose aujourd'hui, ce n'est pas de ramer ensemble, c'est de choisir entre nous soumettre ou le faire tomber. Pere fānū tā ʻoe, hiʻo anaʻe vau, taui paha te haʻutiraʻa. Rave paha tāua tō faʻaipoipo i Rūtia. Mais maintenant, qui viennent nous dire qu'on ne sait pas lire, qu'on ne sait pas calculer, qui fait des faux documents, c'est des faux documents, ça. ʻIa faʻaroʻohia te reo o te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i teie mahana nei, e ʻia ora ē, tei roto tātou i te hōʻē piha haʻavāraʻa, e ʻo te peretiteni Moetai Brotherson tē faʻahapahia ra. Nō te faʻatupuraʻa i te rururaʻa, ʻua tītau te peretiteni nō Pōrīnetia i te ʻīrava 156, faʻatoro 2 o te papa ture autonomie, te auraʻa, noa atu e pātoʻihia te tāpura faʻaravaʻiraʻa, mai te peu eʻita e parau faʻatāhuriraʻa o tē tuʻuhia, e mana teie ʻōpuaraʻa. Nō te aha i te maha i te parau mai terā? Nāna i haʻamata te fifi. ʻUa ʻite ʻua hape, e taʻeta noa atu ai te rave i te, e te paʻi rave e nā ʻoe, ʻia paraparau faʻahou nā mua. Aujourd'hui, I teie mahana, parau mau, ʻua faʻahiti-noa-hia na te parau nō te ʻōpuaraʻa faʻatāhuriraʻa i te faʻatereraʻa hau fenua. I tō mātou rā manaʻo, e tiʻa ʻia faʻahoʻi faʻahou tātou i mua i te nūnaʻa. Tei te peretiteni ra te mana nō te ani, e ʻia faʻatupu-faʻahou-hia te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi, nā mua aʻe i te matahiti 2028. Assemblée. Rururaʻa i tāpapa-rahi-hia mai te mau pupu pāruru fea rave ʻohipa, ʻo tē peʻapeʻa nei i mua i te mau ʻohipa i tupu ra. I te hōʻē pae o rātou, ʻa tahi ʻohipa maitaʻi e te huru ʻa ʻitehia ai. Tei roto tātou te ʻāfaraʻa matahiti 2026, e mai te peu e ʻaita te mau fifi e matara, muri mai, te mau taʻata rave ʻohipa te fifi. I muri mai e 4 hora mau tāuʻaraʻa parau, ʻaita iho ā te tāpura faʻaravaʻiraʻa i mana mai. E ʻere rā hōʻē aʻe māʻitiraʻa mai te 26 nō tiunu, inaha e piti reo hau i pāturu i taua ʻōpuaraʻa ra, tō te peretiteni Oscar Temaru e te tāvana nō Raʻiroa ʻo Tāhuhu Maraeura, ʻāreʻa rā te tāvini huiraʻatira, ʻua haʻapae ia. ʻAita e tiʻu tāʻu pupu moa, tāʻu rā huiraʻatira, te manaʻonaʻoraʻa tō rātou, e aha te ananahiraʻa o tō tātou mau motu, terā tāʻu ʻohipa i rave teie mahana nō te māʻitiraʻa teie tāpura faufaʻa. Tātarahapa vau i te mea ē, ʻua hape paʻi mātou i te māʻitiraʻa i te taʻata, tei riro na ei tino tāvini huiraʻatira nō terā tiʻaraʻa. Inaha i teie mahana, e ʻere faʻahou ʻōna tāvini huiraʻatira, peretiteni ʻōna nō te tahi pupu ʻē atu. Pāpū i teie mahana, e ʻua mutu roa te taura i rotopū ia Moetai Brotherson e te tāvini huiraʻatira. Te uiraʻa rā, e tāmau noa te ʻāpoʻoraʻa rahi, maitaʻi e te huru, haere roa i te matahiti 2028. E nō te tuatāpapa mai i teie nei tumu parau, faʻariro mai tātou tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi te peretiteni nō Pōrīnetia Farāni, Moetai Brotherson, ʻia ora na maitaʻi peretiteni, māuruuru i te tāpaparaʻa mai i te veʻa nā tātou, tauiraʻa mātāmua, ʻaita te tāpura fānavaʻiraʻa faufaʻa i maʻitihia, tītauhia e faʻatae i te hōʻē rata i te peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te haʻapāpūraʻa mai te peu, ʻaita te tāpura e haʻamanahia, e nehenehe te faʻatereraʻa e tau e faʻataʻahurihia, ʻua faʻataehia teie nei rata? E, ʻua tae teie rata i roto i te rima o te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻAita, i teie nei mahana, ʻaita e pae rahi faʻahou nō tō te pae faʻatereraʻa hau fenua, nō ʻoe e ʻere te mea hau aʻe, ʻia hōroʻa faʻahouhia te mana i roto i te rima o te nūnaʻa. I te hohonuraʻa o te manaʻo, mea maitaʻi hoʻi ʻia faʻahoʻihia te faʻaotiraʻa i roto i te rima o te nūnaʻa. Terā rā, teie mahana, tei roto tātou te tuatāpaparaʻa teie tāpura faufaʻa haʻanavaʻi nūmera 2. E mai tōʻu piriraʻa i te ʻohipa poritita i matahiti 2004, ʻāpeʻe ai vau te pupu tāvini huiraʻatira, mai te peu tē mau ra iā ʻoe, ʻaore mea ʻāpī paha ʻoe, ʻua ora tātou i roto i te taui, taʻahuri, taʻahuri faʻahou, taui faʻahou, e mea rahi te mau titotitoraʻa i roto i te mau pupu poritita. E aha te ʻohipa i ʻitehia mai terā matahiti 2004? ʻAita hōʻē ā taime i haʻataupupuhia ai te tahi tāpura faufaʻa haʻanavaʻi, mai te reira parauhia paʻi nā roto o te reo tīpē, report de crédit. Pauroa te taime, pauroa te matahiti, noa atu e tāvini te peretiteni, tāhōʻēraʻa te pae pātoʻi, tāhōʻēraʻa te peretiteni, tāvini te pae pātoʻi, ʻaita i haʻataupupuhia. Nō te aha? Nō te mea e ʻere teie te hōʻē faʻaotiraʻa poritita, e faʻaotiraʻa nūmera teie nō te faʻahoʻi te tino moni i niʻa i te mau paturaʻa o tei haʻamatahia, e o tei māʻitihia i matahiti, i te hopeʻa matahiti i maʻiri aʻenei, ʻia nehenehe rātou e haere i te hopeʻa. Terā noa. Teie nei, hōʻē noa pupu tei faʻaʻite pāpū, e ʻohipa poritita teie, teie pupu ʻAhere ia Pōrīnetia. Te tahi atu mau pupu, tē faʻaʻohu nei noa rātou, e tāmata e parau ē ʻaita, ʻaita paʻi tano terā tāpura faufaʻa haʻanavaʻi. ʻAita e nehenehe e taui, nā te papa ture e haʻapāpū te reira. Haere mai tāua i teie nei rata o tā ʻoe i haʻatae atu i te peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua faʻatae ʻoe i te rata, e aha te ʻohipa i tupu i muri mai? I roto i te hōʻē ārea taime e 5 mahana, e tiʻa ia tātou, e mai te peu e faʻatae mai teie nau pupu e toru, ʻoia hoʻi ʻAhere ia Pōrīnetia, te tāvini huiraʻatira, e te tāpura, te tahi faʻanahoraʻa parauhia motion de renvoi, e haere ia tātou i niʻa i te māʻitiraʻa, te tahi peretiteni ʻāpī, e tītauhia rātou e haʻapāpū, ʻo vai rā tā rātou e hinaʻaro, e tītauhia atoʻa rātou ʻia tuʻu mai te tahi tāpura faufaʻa haʻanavaʻi. Teie nei, e tiʻa ia tātou, e mai te peu e tupu te reira, e tuʻuhia teie ʻōpuaraʻa motion de renvoi, mai te peu ʻaita e tuʻuhia mai, e mana ia teie tāpura faufaʻa piti. Mai te peu noa atu e tupu te reira, ʻua ineine ʻoe i te vaiihoraʻa atu i te tiʻaraʻa? E ʻere te faʻaotiraʻa tei roto iāʻu, e māʻitihia i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Mai te peu e raʻehia toru i niʻa i te pae, e mana. Mai te peu ʻaita, ʻaita e mana. I tō ʻoe hiʻoraʻa, mea tano ānei ʻia tāmau noa te hōʻē faʻatereraʻa, e faʻatere mai te peu noa atu ʻaita tōna e pae rahi faʻahou? E ʻere mea ʻōhie, e ʻimi ia terā, ʻia tupu mai te pae rahi. E ʻere mea ʻōhie. ʻUa māʻiti, ʻua ʻite tāua i roto i te māʻitiraʻa teie mahana, ʻua māʻiti mai ʻo Oscar Temaru i te tāpura fānavaʻiraʻa faufaʻa, te auraʻa tē turu noa ra te metua Oscar iā ʻoe. ʻAita vau e feruri mai te reira. Tāʻu e peʻapeʻa nei teie mahana, tei hea roa te tāvini huiraʻatira. Nō te mea e peretiteni metua tō teie nei pupu, ʻoia hoʻi Oscar Manutahi Temaru. Tā rātou i faʻahapa mai iāʻu ē, ʻaita vau e faʻatura nei iāna. Iāʻu nei, nō tōʻu faʻatura iāna, inaha ʻaita te manaʻo e tūʻati faʻahou, ʻua faʻaātea vau, e ʻua haʻamau mātou te tahi pupu ʻē. Rātou, tei roto noa ia rātou i te tāvini huiraʻatira, ʻaita rā rātou e ʻāpeʻe nei te faʻaotiraʻa a te peretiteni metua, faʻatere nei te pupu tāvini huiraʻatira. Te uiraʻa, tē vai noa ānei te tāvini huiraʻatira teie mahana? Peretiteni, ʻua tauaparau ānei ʻoutou i te tahi atu mau pupu nō te ʻimi mai te tahi rāveʻa ʻia hau te nūnaʻa, ʻia hau atoʻa te ʻāpoʻoraʻa? Te parau nō te hau, tei mua ia tātou, nō mātou ʻua matara noa te ʻōpani. Terā rā, ʻeiaha e haere mai e parau mai ē, ʻaita ʻoutou e hinaʻaro e paraparau, inaha ʻaita ʻoutou i taui te tāpura faufaʻa hanavaʻi nūmera 2. ʻAita e nehenehe e taui teie tāpura faufaʻa, nā te papa ture e faʻatere nei teie fenua, ʻaita e tiʻamā tō tātou, e haʻapāpū terā. E haere mai e faʻaturori i te manaʻo. Tē vai ra te tahi atu tāpura faufaʻa hanavaʻi, parauhia Col 3, muri mai, i reira tātou e nehenehe e ʻāparau, ʻaita i navaʻi terā, nehenehe ānei e haʻapūai terā, nehenehe ānei e haʻamaitaʻi terā, tō terā tīhiti, ʻeiaha i roto i terā nūmera 2, ʻeiaha. Haere mai tāua i niʻa i te ʻapi o te haʻapurorohia i te pupu ʻāfanotia, i teie parau faʻaararaʻa inanahi nei ʻo tā ʻoutou i pia atu, ʻo tāua i tuʻurima atu, i niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa peretiteni o te pupu ʻāfanotia. Tauhara muri mai, ʻua pāhono mai te tāvini huiraʻatira nō te faʻahaparaʻa i te mau parau, ʻo vai tei hape i roto i te ʻohipa? ʻAita vau i ʻite ra te hape, terā rā, e ʻere nā te tāvini huiraʻatira i pia teie parau faʻaara, nā Tony Géros, mono peretiteni o te tāvini huiraʻatira. Nō ʻō nei te tāvini huiraʻatira, tē vai ra tōna peretiteni metua. E peretiteni, e uiraʻa hopeʻa, nō te nūnaʻa e mātaʻitaʻi nei i te mau ʻārepurepuraʻa, ʻaita ʻoe e manaʻo, ʻaita te nūnaʻa e tiʻaturi faʻahou i te feiā poritita? Ā, mea pāpū te reira, te feiā ʻāpī hoʻi rā, te uʻi hau e mātaʻitaʻi nei, teie huru faʻaarapuraʻa. ʻUa ʻite ʻoe, mai te peu e ʻua ora mai ʻoe te oraraʻa poritita mai te matahiti 2004. Tē faʻahoʻi nei teie mau tiʻa. ʻO rātou te mana, ʻo rātou te tāpeʻa te mau mana i terā mau matahiti. E faʻahoʻi mai hoʻi rātou i niʻa i tā rātou mau raveraʻa tumu, teie mau faʻaarapuraʻa. Mea peʻapeʻa, mea peʻapeʻa nō te hiʻoraʻa, nō tō tāua nūnaʻa, nō tō tāua hoʻi rā hui ʻāpī. Māuruuru maitaʻi, peretiteni, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie nei pō, tō teie nei veʻa nā tātou, nō te haʻamāramarama i tā tātou nei nūnaʻa, māuruuru maitaʻi. Tau iro tātou i te tumu parau, ʻua hope te tau faʻaineineraʻa nō nā faʻehau e 21 tamaroa e tamahine o tei manuia i te haʻapiʻiraʻa nō te amo i te tōroʻa mūtoʻi farāni i Pōrīnetia nei, 13 hepetoma haʻapiʻiraʻa o tei riro ei rāveʻa nō te haʻapaʻari i te ʻite o te mau mūtoʻi farāni, i rotopū ia rātou. Tāpeʻa mai tātou te parau o Manutea Barf, ʻo ʻoia te mūtoʻi tei fānaʻo mai i te mau nota maitaʻi roa aʻe, teie mai te tumu parau faʻaineinehia mai e Vaitiare Nauta i niʻa i te mau hōhoʻa a Esther Cuneo. Muri aʻe 13 hepetoma faʻaineineraʻa nō te tiʻaraʻa mūtoʻi farāni, tē haʻamāuruuruhia nei teie mau faʻehau nō te ʻohipa o tā rātou i ʻapo mai. Inaha hoʻi, e ʻere i te mea ʻōhie te mau haʻapiʻipiʻiraʻa. La formation, Teie tāʻu haʻapiʻipiʻiraʻa, e mea pāutuutu mau inaha hoʻi, nō te amo i te tiʻaraʻa mūtoʻi farāni mā te auraro i te mau faʻanahoraʻa atoʻa e vai nei i Pōrīnetia nei, mai te pūai o te mahana, te tereraʻa nā niʻa i te mouʻa, ʻaore ā, nā niʻa i te moana, tītauhia e ara, e ʻia vai ineine noa ʻia tae i te taime fifi. I te tahi pae, tītau-atoʻa-hia teie mau faʻehau e ʻite i te tiʻaraʻa i te pae o te ture e te mana o te hōʻē mūtoʻi farāni. Son cadre légal. Je déclare être pleinement conscient des devoirs particuliers qui m'incombent en ma qualité de gendarme adjoint volontaire. I niʻa i te 22raʻa o tōna matahiti, Manutea Barf te faʻehau mātāmua i matara i roto i te mau hiʻopoʻaraʻa, e taureʻareʻa nō Paea, ʻo tei tūtava i te ʻohipa faʻehau, pāturuhia e tōna fētiʻi. J'ai décidé de passer quelques concours. ʻUa tataʻu au nō te tiʻaraʻa mūtoʻi a te hau, ʻua manuia mai au. Terā rā, muri mai, ʻua faʻaoti au e faʻaō i roto i te ʻāua mūtoʻi farāni. Te haʻamataraʻa mai vau, mea huru paʻari, i te haʻavī atoʻa i te mau faʻaineineraʻa i te hepetoma mātāmua. Teie rā, ʻua tiʻaturi noa vau i te feiā e haʻapiʻipiʻi nei iā mātou. Elle est digne de confiance. Philosophique ou religieuse de façon incompatible avec la réserve que m'impose la nature que j'accomplis. Répétez après moi, je m'y engage. Je m'y engage. Tant sur le plan... I te pae mōrare, mea rahi te mau faʻatureraʻa, iti atoʻa te taime taʻotoraʻa, e tē vai atoʻa ra te tau hiʻopoʻaraʻa. Réviser les cours. Mua i te itoito o teie ʻaito, tē ʻōpua nei ʻoia e tūtava i tāna ʻohipa i roto i te tiʻaraʻa mūtoʻi ārai i te mau ʻaroraʻa a te mau mūtoʻi farāni. Tere roa tātou i teie nei i Tahaʻa, ʻua haʻamata te heiva i te hepetoma i maʻiri, i iritihia mai e te mau pupu nō Patio, Hipu, Poutoru e Tiva i te tahua Maina Nui, mai inanahi mai ra tō te mau pupu nō Faʻaʻaha e nō Vaitoʻare i te faʻaineineraʻa i tō rātou mau ʻahuaru, ʻo rātou hoʻi tei ʻori mai i te ʻepo i Patio, ananahi nā te mau pupu nō Haʻamene e Tapuamu e faʻaʻite mai tā rātou haʻuti nō teie hoʻi heiva i Tahaʻa. I te mau matahiti atoʻa haʻafaufaʻahia te parau nō te ʻanani i Punaʻauia, nā te tomoraʻa ʻanani hoʻi e iriti mai i te ʻōroʻa hanahana, mau ʻanani nō Rata, Maraetia e Hoaʻa, i niʻa i te tamanu, ʻua fārerei atu mātou i te mau ʻaito tomo ʻanani nō Punaruʻu i te poʻipoʻi nei, tumu parau teie a Sam Teinaore. Tau hora haʻapauraʻa i teie mau ʻanani i te reo o Tuhaʻa Manaroa, e ʻere i te mea rahi roa. Inanahi ra te pāfaʻiraʻa ʻanani. ʻAita, mea ʻino roa te māʻa te matahiti, ā. ʻAita e nehenehe e parau ē, ʻaita, mea iti roa te māʻa, mea iti te māʻa. I te reo o te mau mero tāʻatiraʻa pāruru i te ʻāfaʻa nō Punaruʻu, tītauhia ʻia tāmā tāmau noa hia te mau tumu ʻanani e hotu noa, noa atu e tē vai te tahi atu mau fifi, eʻita te rima o te taʻata e tiʻa ʻia rave. Tē vai ra hoʻi terā te tauiraʻa o te reva tā tātou i ʻite nei teie mau matahiti, tā mātou i ʻite nei, tē vai ra te mau matahiti, e parau na te mau tumu ʻanani, haere roa te hopeʻa ʻāvaʻe nō Tiurai, e te tahi mau matahiti, i muri mai ia te ʻāvaʻe nō Tiunu, te ʻāvaʻe Mē, i reira ʻōna parau. Te auraʻa ra, tē vai ra ia terā mau tauiraʻa nō te ʻārutaimāreva. Il faut qu'on perdure cette tradition et qu'on préserve cette richesse qui nous appartient à nous, Punaʻauia. Tē turu pāpū nei te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te aupururaʻa i teie faufaʻa tumu nō Punaʻauia. ʻUa ʻite hoʻi tātou te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra te mau taime, tē vai ānei terā mau maʻi vai ra, e haere roa atoʻa i te mau rāʻau tupu. E hiʻo ia te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e aha te ʻohipa e nehenehe e rave, teie mau tau i mua ia mātou. Tē vai ra hoʻi te mau tumu ʻanani ʻua tanuhia, e tē vai ra te faʻaineineraʻa nō te ʻāfaʻiraʻa i niʻa. Tē taʻa roa ia tātou, ʻia tanu tātou i te tumu ʻanani, e tau, e hia matahiti i reira ʻōna e rarahi mai ai. Te tahi atoʻa rāveʻa nō te pāruru maitaʻi i te ʻanani nō Punaʻauia, te umeraʻa i te feiā ʻāpī nō te amoraʻa i te ʻohipa i rave nā te mau metua paʻari. Mea au hoʻi te paʻatoʻa mai te hui ʻāpī i haere mai i uta. Nō te haʻapiʻiraʻa te ʻohipa i rave i tā mau feiā paʻari. Mea e tae te pāpāruʻu, hai tō motua, terā, motua tamahine paʻi tā. Haere hoʻi i uta. Teie pō e faʻaineine te feiā tomo ʻanani i tō rātou mau toto nō te ʻōroʻa e faʻataʻahia e te ʻoire i te mau matahiti atoʻa. E nō te ʻōpani roa raʻa i teie nei veʻa nā tātou, faʻahiti mai nā tātou te parau nō te tūʻaro, ʻua hope te tuhaʻa hopeʻa o te tataʻuraʻa tāʻiriraʻa pōpō ʻaito nō Oteania, tuhaʻa hopeʻa o te faʻafārerei tō tātou mau ʻaito Tahiti e tō te fenua Auteraria, i te pae hopeʻa ʻua upoʻotiʻa mai tō Auteraria, pūʻohuraʻa teie a Vaitia Renauta e Oriano Tefau. Mai Monirē, e iva fenua nō Pātitifā tei ʻāmui nō te mau tataʻuraʻa haruraʻa ʻauʻa nō Oteania nō te tāʻiriraʻa pōpō. ʻIa ʻāmuihia, 84 feiā haʻuti tei tataʻu atu, nō te ʻāmuitahiraʻa, mea faʻahiahia tō tātou tiʻaraʻa i roto i teie tataʻuraʻa. E nō te faʻaineineraʻa i teie nei haruraʻa ʻauʻa ra, nehenehe tō parau ē, ʻua faʻahiahia ra vau tāʻu pupu, te rave maitaʻi, e te faʻaineine maitaʻi i teie nei fārereiraʻa. E mau fārereiraʻa ʻo tei tārenahia i niʻa i te pupu e piti taʻata, nō tō tātou mau ʻaito vahine tāne, ʻua tae roa i te tuhaʻa hopeʻa o te tataʻuraʻa, teie rā, noa atu te pūai o tō tātou mau māʻona, ʻua upoʻotiʻa tō Auteraria i niʻa i te hōʻē taiʻo 2 e ʻaore nā tō Tahiti. Faʻahiahia nā mua roa nō te mea ʻua tae mai te fenua Auteraria, i roto i teie nei iva fenua tei tae mai. E ʻua ʻite hoʻi mātou ē tō rātou faito teitei, nō te mea faito teitei tō rātou taeraʻa mai. E nehenehe rā e parau ē, ʻua ʻimi hoʻi paʻi tō Tahiti te rāveʻa atoʻa ʻia matara mai, roto i teie nei fārereiraʻa tūʻaro tā rātou. E nehenehe e parau ē, mea ātea tō mātou faito, tā tātou mau māʻona, mea ātea te faito, e terā rā nehenehe paʻi e parau ē, ʻua ʻume mai paʻi ʻo Auteraria tō tātou faito, ʻia ʻite atoʻa te mau māʻona ē, ʻaita i hope tā rātou ʻohipa. Pāpū, eʻita tō Auteraria e ō i roto i te heiva tūʻaro nō Pātitifā 2027, teie rā, tītauhia tō tātou mau māʻona e haʻapūai atu ai te faʻaineine nō te aro i te mau ʻaito i te pae o te tāʻiriraʻa pōpō, mai te fenua Guam, ʻaore ia, tō Taratoni. Terā hoʻi mā, nā te ʻatuʻatu mau parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou i te fāriʻiraʻa mai mātou ia ʻoutou na, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi pō tātou fārerei faʻahou ai. E taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa te pupu ʻori Te Maeva, maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, tae noa atu te roaraʻa o te hopeʻa hepetoma, pārahi ana, ʻia ora na.